Ah. Ito pa. Ano yung amoy niya? Parang amoy. Hindi pa anak. Ito pa. Ayaw mo na? Ah. Ow! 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 Ayaw mo na? Baka mag-gag, babes. Hindi na. Ayan na. Ayan na. Oh, water na lang. Water. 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 She likes water now, huh? Oh, oh, oh. Water. Ayaw mo na? Oh, water. Ayun na. Okay. Sol? Oh, yeah! Sabi mo ulit niya, anak. Oh, yeah! Naiinis ka na naman.